Ngati mo ma obedo i Acholi i kare eno-ni, ngati mo ma onongo tye i Acholi i kare eno-ni ma waco ni twoni pe i kome tye ka bwolle abwota, itye ka winyo? Ento mapat ki cito i ot yat ka longo, cito laco, cito walago, cito i ot yat ma titino macalo tye bot lapato, Dilang, Araba, Pabor, pa dibe mapat ki cito yat eno ni gamo yat, yat ma dong ber loyo aye kong me kwanyo en two eno ni ki i komi ki bedo layela, bedo layela maber ma pe ibedo abeda piny, myero ibed ka tiyo gin mo, myero ibed ka yiko komi. Ngwec tye gin acel i kom jami ma wayeko ki komwa, miniwa cam ma weko komwa bedo maming. Wek otim, wan watye kany, bendera ma amako i cinga-ni aye me nyutone ni i Acholi botwa kany i Uganda wa-ni, wan weng kare ki kare Kun watim tuko mo, gweyo mupira, dongo mupira, bolo mupira i adita mo-ni, bayo mupira kit ma megiwa timo, anyirawa timo kwede-ni, omyero tic i poto, tongo te alita, enoni weng tic ma kwanyo two ajim ma tye i komwa-ni woko ki i wiwa. Man dong watimo macalo labol. Watimo macalo pwongo ma yabo yo me lweny i kom two ma oketo i wiwa ma wamito ni oa weko watimo jami mogo ma myero pe watim. Weko komwa wac ni cit eni dong cawa adek ki gin mo, nyo wacito i poto ci wiwa tek wa ni atye ka mol i poto i cawa adek ki nucu kit kombeddi ni. Eni wanyo en tam eno nio ki i wiwa. Eni weko wacako kwo manyen, weko wacako kwo ma nongo mir peke i komwa, bongo pe i komwa, wabedo ma nongo wiwa kweri wing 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 wing, ci wadoko gin ma dano weng woro, wadoko gin ma dano weng lworo, pe ni kitwa raco, ento gilworowa ni wan pe gin me tuko. Apwoyo matek adada. Ki lok eni, ki lok eni. Man me nyuto ni ayabo ngwec me kilomita apar ma wayabo.